Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Mo izangalezis Thembo re bona mpumelelo a kopana le ba bamkhulu wa gago gomme a mo hlalosetša gore yena o gopotše gore o tlo nyala basadi ba 7 ge a tsena ka gare ga Thembo. Gomme mosadi a mathomo e leng Nosipho Cele ke mosadi a badimo, wa bobedi ko e leng gore kwa Baba Mseleku, wa boraro ke yena e leng gore kwa gagwe e leng Vuyukas, go ra gore Tirelo ko mosadi e leng gore o tlo mo fa Baba Mseleku, o tlo mmitša gore kwa Baba Mseleku e le ge e le gore o mo nyalla mosadi e leng gore kwa Baba Mseleku wa mathomo e leng gore o hlokofetše. Gomme ka ge e le gore Mmakhumalo yena ga a na le bana, o mongwe wa basadi bao mo go ba ba 7 ba o tla ba mo nyalla gore o tlo kgona go thuša Mmakhumalo ka tše e leng gore wa di hloka. Seo se bontšha e le gore Mpumelelo o na le lerato go batswadi ba gagwe ba e leng gore mme o la hlokofetšeng le yena Mmakhumalo le yena tata gagwe. Mara jwale babamkhulu wa gago mmotšišitše gore jwale Mpumi ka ge e le gore wena Shifa gore o nyaka go nyala basadi ba 7, e ka ba e le gore ge o tsenela tša thobalano le bona wa itšhireletša na goba o no tsena fela na, ka ge e le gore ga ne jwale malwetši ke ya mantši ene wena o sa le moswa o sa le o monnyane. Jwale ge o tsenela tša thobalano wa itšhireletša goba ga o itšhireletše na? Mpumelelo o hlokile karabo ya gore a arabe babamkhulu wa gago ka se e leng gore o mmotšiša tsona, ka ge e le gore o a tseba gore ge a tsenela tša thobalano le magare ba e leng gore o tsenela tša thobalano le ona ga a itšhireletše. Mohlomongwe le bao ba bangwe bao e leng gore gare ba tsebe, ka ge e le gore malobanyana mo go tšweletše lekgarebe le e leng gore o ipitša ka leina la Ayanta, a bolela gore yena o na le proof ya gore yena o ratana le Mpumelelo allegedly. A re tse gore be a bolela nnete goba ba e bolela makana, maybe ba mmoditše gore le yena o tlo ba gona mo palong ya magare bao a 7 a e leng gore Mpumelelo o bolela ka ona, o bolela gore yena o tlo a nyala ka gare ga setempu sa gago ba tlo ba 7 a ka se fihle palo e leng gore e feleditše ke papagago, ka ge e le gore yena o nyaka go bona a fihlile kgole ka sone setempu, ka ge e le gore ke calling ke se e leng gore ba swanetše gore ba se dire. Badimo ba nyaka go bona mosadi wa Mozulu a tsene e leng Mmaqele e le go Nosipho mo e leng gore wa morata ke wa gane jwale e leng wa badimo a tsene ka gare ga lenyalo la bona. Mola e le gore mmaeni yena o bolela gore Mpumelelo e ka ba e le gore o computer le papa gago ba go diragala eng ge o re wena o šetše o ratana le batho ba e leng gore o ratana le bona, ka gobane o sa le o monnyane ebile ga o bereke. Mpumelelo o jile ke hlong a bolela gore yena wa bereka ene ebile mmago ga a kwešiše situation e leng gore yena o ka gare ga yona. Mola e le gore mmaeni ke yena e leng gore o ka gare ga Setempu, wa tseba gore Setempu ke eng, ke kgalale ka gare ga sona ebile wa se kwešiša go hlakanya le gore ko mogolo ebile ke motswadi, wa tseba gore bophelo bo ke eng ge bo itla kae bo tlo go hlola ge bo itla kae. Jwale Mpumelelo yena ga nyaka go kwešiša se e leng gore mmaeni ba mo hlalosetša ka sona gore e ka ba e le gore ke eng se a se dirang, ke gore reng a ka kweša bana ba batho bohloko. Setempu se nyaka o bereka, se nyaka gore o tlo depende godimo ga motho mongwe, ka ge e le gore papa go rile o tlo mo fa ntlo e leng gore ke ya kgalenyana, ke sa tseba gore ke ya Kokflo goba ke ya mang ke lebetše. A re Mpumelelo o tla re o e leng gore o dutše le yena o tlo mo agela a dula le yena ka moo. Mola e le gore se seng gape ka Baba Mseleku ke gore Baba Mseleku ga a nyake go bolela le Mmagompilo a mo hlalosetše ka ditaba tša gore Mpilo ba tlo feleletše bjang ka yena. O re yena ga a se nyaka go bolela le batho ba e leng gore o kgaogane le bona, o kile a ratana le bona, o bolela le ba e leng gore o na le bona ka se sebaka. Mo e le gore re gopola gabotsebotse gore Baba Mseleku o boditše Mpumelelo gore ge motho a ka ba pregnant ka ngwana Baba Mseleku o swanetše gore o nyale lekgarebe leo, o se wa robala le motho wa fetša wa mofa ngwana go fetša mo wa kgaogana le yena. Ge a le pregnant o ra gore swanetše gore e be mosadi ya gago monyale. Jwale go ra gore Baba Mseleku ka kgang o tlo nyala Mama Mpilo, ka ge e le gore yena o boditše bana ba gago sela. Re tsebe gore ya gagwe le ya Mpumelelo e tlo fapana kae, gore o boditše Mpumelelo le lwantle gore ba seke bana ba batho ba ba pregnant ba fetša ba ba tlogela, swanetše gore ba banyale. Jwale gore Baba Mseleku le yena o ikanne gore o tlo nyala Mama Mpilo eno ba e le gore gane jwale ba kwatišane ka tše e leng gore ba kwatišane ka tšona. Sela be a se bolela bjang, mohlomongwe be a lebeletše le ka le side la gore basadi ba Mseleku le bona ba ka se be kgole le number ya Mpumelelo ya basadi ba e leng gore ba gago ba Mpumelelo tlo ba 7 gomme ba Mseleku gane jwale e tlo ba 5.
ga re tlhakantšha le ba e leng gore ba tlhokofetse palo ele ya fihla ge re tlo eta le Mama Mpilo le gona e sa tlile go ba mmogo. Jwale gore ba bontshe lekutla a nagana gabedi ge ba ntse ba dutse fatshe ba leka go bolela ka taba Mpilo ya gore a change surname, and then Mpilo o tla kgona a nyala Mama Mpilo ba kgona go lokiša ditaba tša bona tša Ese-Tempo. Ke go ya ka nna ka mokgwa e leng gore ke e bona ka gona. A ke tsebe gore lena le bona jwang. Ke tšona tšeo tša Izingane Ese-Tempo. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Ta-da.